Lei le vana lal um chun ani. Engkim siama, engkim neitu ani. Phat pha eipeu Pa Pathen amasatah in, hitabang chan loupi, phat loupi eipeu Pa Pathen ithangvah u, kathangvah in ahi. Tuni dinmun a dingin thulhang lhon tabang a Bible chang hiti mong ti pa hi kona umlou joh in, Genesis bung 6 bung 7 sunga Noah insung mi le thudol le Lot insung mi, chukit le Samuel lang langa David, leng Saul in tha dinga ahol lai hin khu a, ajamna, Akis lengpa koma aum lai hin khu. Hicho hila akhoma insung mi thupi a dinga chu kikhen kit louna khopi a insung mi ikimna diuvem ti hi. Insung mi ikimna diuvem, kikhen kit louna khopi, thisan gamla, peugal gamnung, hiche khopi a chun, lhatsate lenna khopi a chun, insung mi ikimna diuvem, kikhen kit louna khopi ti hi thupi in pansa in amasatah in kipa thu le Pathen thangvahna la ding. Hallelujah, amen. Ka Pa, ka Pathen, na min theng ka thangvah, na kom kipa thu ka phong e. Phat hichan chan nangman neipui, nangman neisam a, tuni kiti phat phat jong hilai ding kit thei a ka um jeh in na min ka thangvah e. Kikhen kit louna, thisan gamla, peugal gamnung a dinga kikhen kit louna khopi a insung mi ikimna diuvem ti hi ka Pa, hiche hi na khut a ka lhan e. Genesis bung 6 bung 7 na Samuel sung pumpi lah a, na lhacha David hinkho a kona hiche houlimna dinga ka dinpi ding nang khut a lhan toh in, thungailha ho jouse chunga jong hiche thupi hi ka Pa, amun cheh uva mimal cheh in hiche hinkho kisutdohna ka nei theina, kei le ka insung mi ahi, insung tamtah insung mi ka Pa, nikhat hi leiset hiche lai kholchil dunga ka lennau hi ka dalhah ngai diu ahi. Hinla kikhen kit louna khopi a hin insung mi ji le cha, pi le pu te, pi te pu ngou cheh ka kikimna diuvem. Hiche hinkho hi tiptah umtah le kipa umtah ahiloule kine umtah thu hi ka Pa, na lhacha in lei thempeh a, dinpi a nang thuseina ding hiche thupi hi ka Pa, nangma lhandoh na ding, nang mangcha ding ka hung ding. Thungailha ho jouse boina hahsatna natna toh ho jouse chunga damna isel malsomna thah thah malsom ding le phatna na khut a lhandoh thu kit ka Pakai Jesu Christa min kipa thu ka phong, hallelujah, amen. Hiche thupi ka lunga kilang jing khat hinkho, phat le nikho ho thil hung kilah dan ho le Jesu Christa Pakai Jesun aseina phat nunung ati hi, phat nunung ati hi hoilai a phat nunung ati ham chulai hi lungsetna khang, lungsetna khang akoina hi khatcha Pathen in, Pakai in amite houbung hung puina ding hi asotna hilouvin, mitheng che masate tamtah koma jong chun ana seiyin, chule amatah Jesu amatah ana seiyin, ana tuni chan geiyin jong ahung hi lai ama hi. Ale iti ham che, Pakai hi geisang ham, Pakai geisang hilou joh in, nikho khat kum 1000, kum 1000 nikho khat a sim thei pa, hingjing pa Pathen chun, chu chu ama dingin ageisang aumpon, chule apal ama ti jong aum chom pon, hiche hinkho a. Ipi ati le tuni chan gei hiche tabang phat hi. Kei michonse, kei khal khal jong ei kingah lou a. Hiche tabang chi hi huhhingna loupi kidang tah van inpi tola. Mihem a kapen masanga, hitobang huhhingna loupi kitah eina huhhingna, kalhagao eihuhhingna, kum sang sang a eina huhhingna ho. Hiche huhhingna chamkim kei a eina huhhingna ho le, hiche tahsa thei jong hi, lhagao a hinsah kitna ho chu ho chu, hethei a chu ho toh mu thei a, amatah in eikou a eikhoina gam ho lut hi kati mong mong. Ipi jeh inem ti chu, agei sang hilouva, kei tobang, Seikhothang tobang dinmun chu hinkho tena dinga vannoi leiset thil a dinga tena dinga lohsuh kit a um a, langkhat langa jong, mitvet jing dinga jong vet hoi umlou tah khat, setna tin chang hinkho dinmun hin khoikha le. Hiche ho joh chu akhohsah joh a, kelngoi nou 100 lah a, khat manga, 99 a um langpa khohsah louva, khat holdoh a ngai. Ipi a 99 chu akhohsah lou ham ti chu amang louva, a um ahi jeh chu kelngoi chingpi, chingpu khun a um ahi jeh chu khat chu amang a, amangpa joh chu ahung holdoh na. Hia hi lungsetna khang hi eikoipeh u. Ama hi, ipa u Pathen, khatcha hi athona um khalou dinga, chilai gam ho hi eikoipeh uva, hiche hin eihuh jal in kei jong kakipah tamai. Le, hitobang huhhingna loupi kidang hi nasah mo le, ahivang iti huhhing a i um diu ham ti. Chule, hilai a Noah khang lai chungchang thulhun lui lai khang a jong Genesis lang hi imu soh kei u. Hiche melmapa Satan na jal a, ipa u Adam a kona, hiche lhepna ahin jo, ahin bumna a kona, hung lha a Eden a kona, vankon kihung Eden a kona, noldoh a kona mihing, michonpha khatcha cha um talou na pa. Hiche hinkho sung sung. Ahile laiya chu koimacha chonpha umlou jong chu chonset chu hung khangtou, hung khangtou ta chu chonset chu hung khangtou, hung khangtou kit na. Achaina pa Pathen in amihem sem, alimlou a sem Pathen cha, Pathen chate jong jong cha avet le. Hiche chu asem kisih le va. Ipi jeh inem alhagao a thi, atahsa u thi, alunggel u thi, atahsanna thi, adeilhenna thi, aselphetna thi, athi tah jeh a chu. Pathen lama dinga chu mihem hi aphalai khatcha cha asekhom toh lah ding khatcha cha um talou hinkho, dinmun hinkho hi, ana kium lai hinkho. Achaina chu, hiche hi, alhacha nang hi leiset chunga kami mol a mi kitah nahi ati a, alunglhaina khat um a, chea chu kong kituh in, kamihem sem hi kasuhmang ding ahitai ti thu hi. Hiche thu hi, athusim hi jihdoh a, simkhal hih jongleu hen, Christian a kona, Christian ihiuva kona hiche thu hi nasim le hesoh kah ahi jeng. Hiche thu hi sei ding kati hilou joh in. Hiche a kona chu, tulai tahsan chate Christian te, Christa a Christian ihina uvam Christian a chu i um hiuvam. Hilai kikah lah ho chu, hilai hi seidoh nomna kanei na khat. Chea chu ipi tem Noah koma chu kong kisui tan. Ni 40 jan 40, ti dinmun chu hi, go hung ju ding ho thil umdan ho jouse asei a, kamihem sem hi kakisih tai, kasuhvei ding ahitai. Nang le na insung mi a dinga kihuhhingna ding chu kong kituh in ti pai. Kong akituh a, Noah in tahsanna a kong atuh a, kong atuh a. Hiche hi achaina a, aphat tep phatna, chulai a koima min anuisat laiya chu, nuisat jongle tahsanna a, Pathen in tahsanna apeh, tahsanna apeh, chu faith, tahsa, chu saving faith tahsanna. Hiche hi tahsanna hing chu apeh a. Hiche chu apeh pa chu. Hiche tahsanna jal a chu, hiche tahsanna chun akhut akeng atildoh a. Kum 100 val kong hi atuh a. Min anuisat vanga, iti abol vanga, Pa Pathen in asei chu asei ahi ti chu kicheh tah a he a tahsan a dingtah a, hiche hi kong hi akituh a. Mi hon nuisatna, mi ngolpa tulai tah a, Tulai tah a kongnu ti jongle, ama chu vannoi ngol jongle, ama chu ngol thei louvin. Vannoi in angolsahna chu, vannoi in ngol min a amu chu, thil hung lhung ding, thil hung lhung ding kinepna khat, sochatna kong kitoh a. Nikhat niti vannoi leiset hi, Pathen in ati hi ati lou chu, ati lou hi ati pa chu. Hi hung vui hung lhung ding pa tahsanna chu ahetchet phat na, muchen ti chu. Iti muchen hetchen, atahsan. Iti atahsan, amo tahsan lou. Kong atohna chu, tahsan chu anatoh, olna, ti hi sermon a kana sei. Chulai kikah lah hi, Noah in kong atoh a, hahsatah a dinmun chin khu. Kong atoh jong chu, achaina lama dinmun, akah a twi lut louna dinga, twi lut louna dinga chu, tulai pam kisei tale thingnai, gom ti taute, gom a. Gom jong chu, atahsan hat behseh a, achama kiloi lou, Noah chu, atahsan chu hat behseh a, kong chu atahsan nen a tulou joh in, Noah in atoh a, Noah in atoh joh a, chulai hi. Tahsan chu anatoh, tia kasei pa hi. Tah chu, natoh chu ipi ham ti chu olna. Panlahna hilou hin khu. Thil hung lhung ding, thil hung lhung ding kinepna atahbeh a la amu lou thil khat. Kum 100 val a thil hung lhung ding chu. Hiche kinepna chun mu lou thil khat chu ahisah a. Pathen ati hi ati, ati lou chu ati lou hi ti. Tahsanna chu, chuchun atoh a. Nikhat na, twi a kihuhhingna hijongle, twi chunga chu kong aum sunga chu, twi chunga chu kong aum sunga chu huhhingna ahi a. Kong sunga chu twi aum ahile, twi noi langa chu kong aum tengle kihuhhingna hilou thina. Hichan gei chu tahsan a, gom ti tau chu gom hi achal a, akhut tah a achal a. Hiche hi hinkho hi. Ahinkouvin akithouvin, hiti chun aum ve ti hi kamu a. Hinla laiya hin Noah in kong atoh in, nikhat ni chun nikho chun, huhhing nikho chun, ama le insung mite mi get asuhchai ti hi Bible in asei a. Hiche hinkho hi. Chuche hile, chua chu ipi ham, aji acha Shem, Ham, Japheth. Chulaiya aji achate, amaute dinmun chu, chu jouse chu mi get chu. Hiche ho kihuhhingna ding chu kong. Vannoi chuti namte ni acha le anopte ho koma hiche kong an, ipi ham twisang hung let ding pa jong asei vang koiman atahsan lou totna a. Totna ala uva. Hinla achaina totna hilouva. Pathen ati chu ati a nikhat ni, ani 40 jan 40 dinmun. Go ajosa avan kot hon acha ahi. Noah in insung mi lut tan ati a, alutsah a. Gan acha ho gan athusim hetauvin. Hiche ho chu ama le insung Shem, Ham, Japheth. Acha pathum ta, amau chu chu acha chu mi get chu lutna kot ahon acha a chu. Nui ho ho mite hinkho vannoi chu. Nute, naocha, phula le naocha, sop ma vannoi hi asop theng a. Ama vang. Tahsan a, tahsan insung, Noah insung mi tahsan, Pathen mi tahsan kai insung vang chu. Hichu chu kihuhdoh uva. Hung potdoh uva, naji nachate hin potdoh un ti twi kan nunga. Hiche hinkho hi, Noah le insung mi hinkho hi kikimsel a. Hinkho hi aloupi in, katha anom, kakipah in chulai dinmun chu. Hilai phat chu ani hin Noah le insung mi chu. Nahi nom am, alou, alang, alhalhum a, athi den ho chu nahi nom am kiti na le. Kei, achinglou, athemlou, mingol pen jong chun, Noah le insung mi chu kahi nom e, Noah insung mi kahi nom e ti chu. Hilai a sohcha chu ipi a sohcha ham, Noah mipa in kong atoh. Mihon anuisat vanga, nuisat ni, nichang sat laiya, kong kum 100 val kiti hi. Kitu chu, nikhat ni hi, a insung mi ahuhdoh in aji acha, amau ahuhdoh e ti hi. Insung mipa, minu hinkho chulai dinmun pa hi, tui, Vetchep ding, kihilna ding phatah mun tua Christian ho eiho ahi. Atui kha hung talou ding ahin tua pa hi. Phula ana hi, kelngoi nou phula ana ding hi. Tua hi naicheh le ta hin che. Phula ana hi naicheh jeh a, ipi bola phula ta. Aphu ala ding hi jeh ahi. Achi laiya hi, ahoubung thisan a achohdoh, houbung hi toh hin, ipi asoitha ding, asuhgenthei ta ding, hiche chu adihlou pa. Hiche jeh a chu ama amite ho chu ladoh tadih intin, ladoh tadih intin, chuteng le, hiche chu na twisang letna pa bou chu, hiche chun avetsahna chu, chuteng le twisang aletsah te ti chu, hiche hi vana kona lhengkong sagi lheilhahna, phulahna kelngoi nou phulahna chu hung um ding ahi in ti chu. Hiche kahung ding teng le thil hiti ding ahi ti pa chu. Noah koma kisei chu tunia Jesun atahsante chu, atahsante koma ana sei pa. Tunia kei koma sei a. Chule insung mi nangho koma, mi pengthah lhagao mi, insung mi kigo jousa ho, kigo jousa ho, hinna lekhabua min chong ho pui dinga ahung ding pa hi, kahung vah ding ahitai, atile. Hiche laiya, Noah khanga pa chu hi kit ding ahile. Hiche chu, kasuhbei ding ahitai, kamimsem, kakisih e, atina pa, hiche hin hu. Hiche chu rapture iti pau chu lhendoh chu hi thotho a, Noah twisang le. Hiche chu ipi avetsah ham ti hi tua rapture. Hiche insung mi. Hiche laiya, thisan gamla peugal gamnou kikhen kit louna khopi a chu. Cha dinga chu ihung pui diu. Ajeh chu vannoi hi, phu ala ding kelngoi nou. Chulaiya chu phula a chun, insung mi sa chu ikim diuvem? Phula ana chu. Ahilou ahile, phula ana pang louva kikhen kit louna khopi a chun, insung mi ikim diuvem? Chulai hi, deilhen pa hung hilou ding ahin chi hi hinkho a. Kijou tasa, mi pengthah lhagao mi ho, Pathen mi thisan chate, lhagao thenga, tahsa jeng jong hi, ipi ham, achenchil mi ho vang hi, chi hi apuidoh masat ding ti pa chu akichen. Le, chulai kah chun, Lot insung kasei, Sodom Gomorrah chungchang hi, imu kit uvin, chi long jong hi. Chulai a Genesis mama a hin cha chu. Hichu achonna ho phatlou le, athil adihlou tah a chu, Pa Pathen in asei in Lot. Hiche laiya vantil miten asolna a chu ipi ti ham. Naji nacha ho, ti chu kipuidoh in nang che ta. Ti hi kit in. Tujan chulai hi. Sodom Gomorrah kihal lha te. Achonna u adihlou phat. Adihlou, apaona u adihlou. Pakai, Pa Pathen het tah in, hiche meiya asuhmang ding ti. Chu Lot jong chu neipi, adang koi, nanei ma ta. Hiche achanu teni ipi ham, dongma iti la tulai pa ipi ti tham. Hiche jong chu ata, aga seipeh la, tot banga chu ngaito, ata chu um va. Amavang Pakai athutep ma thon ngailou, jou ngailou Pakai chu. Athutep ma thon ngailou, che chu. Kinomsotna laitah a, kinomsot laitah a, akaidoh tho a, Lot chu insung mite sese chu akaidoh tho a, akihuhhingna khu, ama kihuhhingna khopi langa chu, chi atol tho a. Hilaiya asei chun ipi iti ham hilai chun, nakinung heilou diu ahi ti, nunglam kihei hih uvin ati chun asei kit na. Huhhing sa, huhhing hijongle, hiche lai lah a, thupi khat chu, kinung hei hih uvin o, ti pa hi um a Lot na chu. Hiche Lot thusim seu ti ken kati heilou vin, insung iti ti ngai le le chun. Bible hin sei ding hi, iti ho apansa sei ding tamtah aum in, hinla sermon lhung a ngei ngei lang pa, ti lang pa chu, hilang chu kati dih pon. Chu kati na khu chu, hiche hin ipi avetsah ham, thil hung lhung ding ho hi, thilsoh ho hi asoh masanga ana gongtuh pa, Pa Pathen in. Chuchu Sodom Gomorrah jong chu achesa, epoi tu pha nei ti ti. Tuni hin vannoi leiset hi Christian ho lah a jeng lou. Christian lou ti u chung thu chu vannoi thu chu, thutan dinga jong chu, kinganse jong hi deh pouvin ti. Christian la hi kit na. Christa a Christian hilou ho, chulai dinmun lah ahi. Hilai hi insung mi hilai kikah lah dinmun ho hi. Kit na hile, Sodom Gomorrah kihal lhahna dinga chun, hichu chu ipi bola Lot chu khohsah hite o ti chu, apa ti tau ti apa, Abraham sopipa cha ahi a chu. Hilai ama ahin koudoh a jong chu, na phung na chang ati a chu, hichu chu apansa jeh a chu, kum 10 val le Abraham in Pathen in ahou thei lou na chu. Pathen in ahou thei lou hilouvin, Abraham chu hou thei lou. Ipi ibol in. Pathen thu ijop lou teng le Lhagao Theng hin eiman thei lou. Pathen hi, Lhagao Theng Pathen chun mi aman thei lou ham, chu chu. Pathen lama hilou joh in, ami man ding pa, hiche achate chu man thei lou, chu hi ti jo chu. Chulai chu. Hi Abraham chu, chapa Lot dinga taona a chu, kisan a chu huhdoh ahi ti. Le, hilai lamkim a phah dinmun hin hu ama kihuhhing, chu huhhing sa hin le Lot hinkho chu ve kit in. Lot hinkho, an neipi chu. Nunglam ve hin det a chenna khopi holhutna, kilhutna, lou kihal, chap pho laiya, lou jao kihal, peng jen jun a chulai a, chonse khopi hinkho chu. Pathen dou khopi. Chuchu Lot in, hiche hi, langkhat lang melse kasa a, langkhat na jong thanghoi kasa a, langkhat lang a seinom jong lou tah khat hinkho. Hilai Pathen vantil, chu sumang a la, lai hung ho jeng uva jong chu. Ana het uva, hoiche ham margin te pe dou ven. Hiti bol, tu numei bol a kabol de, ti uva khu. Lot in, pu, hiti chun, kakhu kaveng, hiti chun chot pou te. Hiche sang joh chun. Hiti dinmun ding chu ahi, ahile. Koima toh, pasal toh, kitimat khalou, nungah ni kanei. Koi toh, kihe khalou, pasal kihe khalou ni kanei. Hichu chu nanop nop bol tauvin, ti hi ahi. Hichu jong chu hiti lou chu. Van Pathen, mite, answer Pathen vantil teni chu. Pathen, numei bol a kabol ding ti ni chulai dinmun chu chang pa. Le hilai hinkho hi, ipi ham ti hi. Lungnat um le tuni dinmun, tu vang ihung soh ding vang ihet lou. Ining inu ma kiu ma kangaito ji. Minu jong khoh deh lou, mipa lou. Le lai a, ipi ti ham ti ala doh. Kinung hei hih uvin ati lai hinkho a nunglam vet na le. Oimo ding chu hiti lou vang ahi nai a insung. Ahilou chen hen jala. Holhutna peng jen jun lam hinkho a, akinung hei jin. Achomcha sei taute, ama hi chisong kisuh in, Bible jong alim, chule tuni jong, amun a gache ho namu soh kei u chi. Hinla, huhhing hi hen nang hijongle, Lot chu a insung mi kikim poi. Langbai, jinu neilouva hi huhhing chang hi. Ipi akeng langkhat umlou. Tabang bang khat a hing Lot chu huhhing chang jongle a inneipi Pathen thu a lut lou, Pathen thu ngailou, jop lou, donse lou, ipi hinkho hi, ngainatna nei, ngaisangna neilou, Lot inneipi vang chu, chisong soh in aum dan tai. Hiche hi hinkho chung hi. Hiche chun kikim lou. Noah le insung mi vang chu kikim sel, mi gei kikim sel ti hi ka Bible hi Bible asei. Hiche hi. Chuche insung mi chu, nahi nom jo am, Lot insung mi chu. Le, khat kit chu David a sei kit ding pa chu Ziklag kho Akis lengpa koma aga jam lutna pa a khu. Gal asahna gal aga chom ji a. Gal aga chom ji a ta chu aga bol a gal hi. Polam ga ta chu aga sat ji a. Hita chu hinkho hi, aman a. Ahile, chulai a, ipi ham Akis lengpa chun, Hichulai a Israel lengpa in tha ding mat dinga ahin del a. Hichulai a ihin bel a ahile. Koi gam chu, hiche hi koi gam chu la sat pon tin. Hiche chu Israel lenggam mama chu asat hinte ti hi atahsan a, hiche chu, hiche, Akis lengpan chulai pa chu, atahsan himhim lou hi. Hiti banga hichan gei kabol a, hichan gei kakithopi a, hichan gei Ziklag kho jong katundoh pi ahile, koi gam koi jong chu asat dang iti kaleng ti chu. Hilou joh a chulai a hi, chu David in chulai, hiche lai hi, Akish lengpa, hiche lai gampa joh hi, hiche lai lengpa a, hiche agam hi ana sat sat na. Agal abol a, gal ache a, ta ana bol ho jouse chu. Polang gal asat na, polang langa ache a, ipi ham, nei ding, nga ding, haona ding, sum le pai, von thil jouse chu chu, lai ding mun ding pa chu, lang chu chu akhohsah chu a. Ahile, hiche a hi ipi ati, hiche le gal agasat a, mi agachom a, ahung kile kah a chu Ziklag kho chu, melmaten, hiche akho Ziklag kho chu, Ziklag kho chu, ana bulu uva, akho veng chu chu, achom gam uva. David aji, David ji, acha jong. Asepai ho ji le cha jong chu, hiche amelmate uvin ana lhohdoh a. Ana puimang uva, ana chomdoh uva. Hilai a hi, hiche hi, i dinmun hi, ipi um lai kikah lah ho hi. Tuin hi ahung phat uva, khatcha cha hen, hepa, ti ding khatcha cha um talou dinmun aum lai tah uva hi, ipi dang dinmun hi, soh tam lai ahi. Imacha umlou. Ahung lhun uva, ana lamto diuva ji acha ana um hepa, ti ding lou. Ana umlou phat uva. Lungna behseh uva, David le sepai te ho dinmun ho chu in khu um pa hi, hilai a hi, vutvai kino uva, kap a peng uva. Achaina David, alamkai pa jong seli ding ding khop a chu ana koi uva, chulai a. O, thempu lim ban ala a, David in chungchang hin ana sei hi, mi ipi ati ham, dal lang dal phat nang katem, ti hi, Pakai ahin doh nang pa chu. O, Pakai in dal, dal sei kit ing kati, dong kit ing kati, hingnau ham, ti aji achate, dinmun chungchang ho hi. Hilai ho hi insung mite, i thupiu chun, kikhanlouna khopi a, insung mi i kim nati uvem ti hi chulai dinmun pa hin. David chu polang gal satna a chun ahat nei. Thilsa le dangka ahin chomlut nei. Nasatah tah thilsa le dangka von lul, gancha thao tao, deium tah tah leigam gou ding vang chu achom ngal lheh e, achom khol lheh e, hinla hetlou kah in melma hin aji achate ana lhohdoh e. Tulai jong mipa minu chin khu dinmun gam hoi e. Chi, mitchan tah a, mitmu chan tah a jong kamu jong ahin, tun te tum khat a minu dinmun jong. Hi gam talou chale, jan khovah deh deh a phone tu a. Ahilouleh ipi ham sum le pai a kikapna ho hinkho khovah deh deh a hinkho mang mipa dinmun. Hi i vet kit a leiset gam dinmun ho. Chule langkhat langa hou lamkai, chu hou lamkai jong, chu hou lamkai nasatah tah, tomngai tah tong jong aki um nai je. Chule nasatah a panla tah, oi, oi a dinga, dinmun jong chu aum thou ve. Hinla insung lama ding hin, insung lama dinga galsat hilouva, polang galsat ti ding. Polanga, lamkai phatah tah, minthang tah tah chu kihe nai, insung gal kisat, insung kiveng talou mun hinkho hi. Chihna le thepna lampa hi kidal gam a, inao, icha, inaote ho, huhhingna lampi le pengthahna lampi, tonsot lampi kihil talou. Leilung ngaina a cha le naote kipui jou ta. Mipa khamna, judon sava a, dinmun chu hinkho politics a kisei ta, in phatah tah sahdoh a, ahilouleh gam phatah tah, gam lentah tah chohdoh ding. Chule hiche laiya, ipi ham, in hoitah gari sangtah tah, mantam tah tah ho tun nga jeng ding. Sum le pai sangtah a dak ding hinkho gam ahi. Insung mi ho, sopi tamtah chulanga akilhaina gam ahi. Hilai a nei le nga le chihna le hiche hinkho sum le pai. Hilanga vannoi a kichim khat, hiche jong chu khat ahitan. Chuchu hilou a, nikhatna nikho thalou a, alodoh khamkham a, ju le sa ne a, ji voloi, cha voloi, ahile insung taljen juna hinkho kimanna jong tamtah, khomun tin le houbung tin dinmun chu hi hinkho hi a um ta. Chule, ipi ham sum le pai tamtah hin lamdoh a, mipa losang, minu losang, sum tamtah hin ladoh a, achate huhhingna lampi, penthahna la huhhingna, alhagao athilai huhhing ahina, achonset kingaidam, asuhkhel kichulnam jong seipeh lou. Sum le pai a insung mun tin mipa minu insung hi, hiche hi vannoi kilhaitetna ahi pang. David chun agal agasat chu, apilhing e, sana dangka ahin chom e, gancha thao tao tah von, loupi tah tah ahin chom, achom, achom e chun hetlou, hijeh ham ti gal kagalsat hi, kanatoh le kahinkho hi lolhing am ati lai hinkho chun, hetlou kah a melma tah na ji achate ho, gamsung jikjak kho chu, abungbu in, akeu hel in ana tung tau ahi. Hiche hinkho hi achesa ahipoi ka insung mite ho chu. Kikhanlouna khopi. Tuni in jong, tulai in jong insung mite minu phat khat in, cha le nao neh le chah ding, sil le chen ding tamtah ho hi kingaitopi a. I lhagao lama ding don te lou, tahsa lam hi jong ngaito a hinkho dinmun chu hinkho pa. Polang ti, polang iti ve, David in polang a gal asat, gal agachop a nei ahin chop, ahin chop a. Hijeh ham iti kah a hetlou kah a, melma ten aji achate amat pa hi. Tuni a hin houin kai u tin, lamkai pha tah tah hiu tin, thusei them tah tah hinkho chu bolnau hite, insung mite hijongle, insung hi Satan in amat gam. Chate ichan gei, kipana thupha kisei talou, insunga jong, chamna le lungmonna len talou, kamsung le ol, lungsunga jenga jong, Pathen thangvahna, mala a chu Lhagao Theng, suhnohna insung, suhnohna Christian, Lhagao Theng suhnoh a taitong, insung hi. Hiche hi nikhat ni teng hile, mong neipu ahung teng le, nakim nadem. Kei jong kakidoh e hiche hinkho, kakim nadem. Kan kote, tu in vang ti hel hi, atui tui ane ane va chu, minu be ba polu le ti chun umnau te chate jong hiche jan khovah vah in, ipi ham kichepna phalou, kichepna thenglou, bol bol nau te nikhat ni chu. Te so hon, van avet le sang, lei avet le dong ti hinkho chu um ding. Kigihna thu, kigihna hilouvin. Thil hung lhung ding ho hi, Bible hin, hiche hi Pathen hulha, Lhagao Theng hulha kum poi. Asei soh kei hiche, asei lou umlou hiche, Pa Pathen kamsung soh hi, Lhagao Theng a kon mi manchah te, kijih doh ahi chun hiche hi, hung um ding hiche. Noah le insung mi, Noah le insung mi chu iti ham. O, Noah in hinkho um ding dan chu, hiche mipa dinmun chu hinkho hi. Pathen thu ngai a lenggam la tong a hinkho hi. Asu, nisa noi, gojuh noi hi hen lang. Thokang lah hi hen lang, itobang dinmun hi hen lang. Vandel ni hen lang, nisat ni, ahilouleh van ni, ni hinkho. Dap ni sat ni hijongle tho tun tun a insung, aji acha ngailutna jal a. Kipana thupha huhhing ngai thei thei na, kikhen, gitlouna ji khopi thupi pau chu. Nisa insung mi hi khatcha jong athona umlouva. Meidil a, meidil a um khante tina pa hiche hi hinkho a. Hichun ipi avetsah, achesa hilou tulai dinmun. Lhacha Noah hi. Alolhinna hi sopite ho. Hiche ama chang lolhing hi ahipoi hiche hinkho. Pathen thu ngai ti hi, Pathen Lhagao vin asom e tina pa chu, kum 100 val kong atuhna pa chu, aji acha ngailutna hin. Hichu chu a insung mi ngailutna hinkho dinmun a chun, ipi ham, dem le dou atuh in, Nuijat na um in, mingolpa ti hi sap, sap, sap. Ache su, ache tou in sap, sap, sap jong le. Hilam pa seisetna, demna, douna pa, hahsatna, gentheina pa, leilung ngaina pa, lungnatna, lungtheina ho joh pa, sumil joh a, nikhat na kihuhhingna kong a kituh pa hi, ama le insung mite, hiche hi, nikhat thi gamna, a inko a thi gamna. Hiche lai mun peldohna ding pa a chun, asat jong don talou, sat jong sat a gel thei talou, dap jong dap a gel talou, asu, aju, ahilou va ahile, ami pat thei hita hen lang, nat ni um intin, dammo ni um intin, ka gel ji a, lunat ni jong chu anei ding, ahilou le gastric ho them, ahilou le ipi ham dinmun ho chu hinkho hi genthei tah a kum 100 thil kitu chu hinkho dinmun chu iji ka ngaito a. Insung mi kikim a kikhen louna khopi ka jutna vang chu. Nui he va he ti ahi. Houin ka kai maimai a, thilpha Pakai Jesu min ka tao e ka ti a. Kou khom a phate kei um uvin lang. Phate na sim in sim uvin lang. Phate chun ti chun um uvin lang. Hoi kei kei um in ti a. Hita chu hi aning in um a, hinkho hi vannoi a hin um a. Chuteng le kikhen lou, kikhen kit louna chu khopi lut kiti vang chu. Hiti behseh vang chu. Hiche ho tobang dinmun a dinga kikhen kit louna khopi chu ahi tah bah ding ahile anom lou cheh ding. Leiya um pa chu nom jep inte kati nalai. Ipoh lut lut chu oi va seh na nia kina a kidal a, tol lu a kihou va chen khu ding chu. Chuti van gam chu lutna ding chu hi ding a, chi, Noah kong Christa mong nei pa a hung ni ti ngai chi lai a chu i hung pui diu chu hi ding ahile. Hichi vang chu kina dong kisau jong eng leu lui dinmun chi hi hin hu so leng lung. Lhagao Theng seiset, Lhagao Theng suhnohna insung mihem tahsan mihem khat. Hichi puma chu van gam lut ding a van kei vang chu ka lut nom lou. I ba ka lut nom lou, nom hi i ve ta. I khol chen ham, i umna moi lai ham khat na, mi husa kina la kito, i tiam khat na, vannoi a ka la la dinmun khu jeng bon chu, nidan kon ta khat jong ti lou, minute 10 bon, ka ngai a, ka ngai nom lou ahi chu. Chu chu tonsot gam a ding ahi chu, chu ka ngai ding ahile, kei vang chu gam chu ka nop thei lou. Ka lut nom lou chi. Loupina Pathen chang. Hia chun ka insung mite ho, lai dinmun tun jong ngaito pha ho te. Mi lhinglou tah, mi hatlou tah, mi phalou tah ka hin khun jong. Ka hetlou lai nikho chu ka hetlou ahin. Ka mit kikan tabang. Melma Satan in ka mit ka lung hi asuhcho ahi bouvin. Christa jal in tuni hin Eden kho ahung vah ta. Lut un Zion Eden kot ahong tai. Lut un Zion. Chin kho ding ahi. Ei kikou nau, ei kisol nau dinmun chu hin ka insung mite ho kiko taute. Ti dinmun chu kipan taute. Tina pa hi penthahna dinga kasei, huhhingna chamkim sunga um mite hon penthah thu, penthah ding thu isei pouve. Huhhing ichanna ding thu isei pouve. Van ilutna diu thu isei pouve. I van thu leigam a kholjinna gam sung uva hin. Leilung ngaina hi. Leilung ngaina hi. Akhatna leilung ngaina chu bu nahin kun ati. Bu nahin ati lou. Ati hile chun i Pau Pathen, Pathen phalou ti ding hi a. I ka neh dem, i ka don diu ham? I ka sil diu ham? Lungdong hih uvin chu chu ve ti uvin. Chungleng vacha ho tah jong eitekah uva. Amaho ipi ham changsal la, lou la vat put bat la khe pa ipi a kisil la ipi a chu la khal la, i a bol ham chu ho jouse. Ati, hiche ho jouse ho kei pi ati. Hiche sang jo chu achonna la le. Hol masa uvin. Chuti na kipe pe. Hinkho hi sopite, chulai dinmun ho. Tun ka ngai ta, ka mu chen ta. Christa jal in ipi ham chi. Tunia masanga seitham uma um nalai. Christian la hija. Pengthah lou Christian, houin kai, Sunday school a ka um, ka um, tia kingai jenga, Ama vang pengthah lou Lhagao Theng, Pathen cha hina Lhagao Theng a hoichang lou. Mipa, minu, cha, mou, tehpi, tehpu, hoilai gam kipha te ham. Thu halhem a sei louvin. Insung mite ho, hiche chu Noah in kong a tuh chu anom lou ahi sopite ho. Tahsan a khosa kiti hi, hiche leiset van mite leiset a kilang, nomtah a lhat ding kiti hinkho chu anom lou ahi poi, nom, anom chu anom poi akiti poi, hiche chu tonsot, dai tonsot, lhing ding khatcha cha umlou ahi hiche chu. Kikhen lou, kikhen kit lou na, khopi thisan gamla piugal gam nom a chu. Hiche ho chu apanna umlou. Hiche ho chu hin ngan. Kidal jong hin ngan. Jonathan jong, mitha toltha, juneh ngot chon jong, mi sehseh dan haset phunset jong hin ngan ati. Anom a. Loupina Pathen chang hen. Tua nao insung a ni, kadalhah a. Jin khu. Ka um u jong. O, nang lou lei hi vansoh ti hi. Hiche hi kageldoh ji hinkho um a. Mil thei jong kahilou, mi phoh thei jong kahilou. Ama vang kangaito ji a. O, cha le nao eipeh ho hi. Pakai, aphasa a eipeh hi kati a. Pathen hi kathangvah, kathangvah ani khu hin kol. Ipi ham ti, insung mi nu mipa kichai tasa kiti hi khu chu. Noah in kong atuh hi. Kong atuh atuh in. Ama seh seh bou chu aum tai kiti lou. A insung mite aji cha kiti chu na. Aji cha. Amau. Kong atuh chu va lut ta. Aman pan kong akha a. Chu a gancha ho chu toh. Achamkim himhim i pau tu Pathen lung ho. Ganhing athilsem ho ama loupi su loupi, achate su loupi ho ding. Saipi, humpi, keipi, ijat ho. Salei, sakoi, ipi ho jouse kimsel a, achila ding vannoi leiset hi. Asopnau, pon sopna, kisopna pa dinmun hin ho. Nikhat ni hiche ni ipi avetsah ham. Houbung hi. Ipi ham lunghanna tui chu. Kelngoi nouvin phu alahna ding hi. Anai tah ahi. Sopi. Anai tah ahi. Ipi ti thu pun chilai. Naosona nati. Agam khat, agam khat hung kidou inte. Kahung ding tin. Pancha nun, che, tehpin tehpu hung kidou ding. Tin kelhan, tin ling kihot in, tin gam khat le gam khat hung kidou ding, ding hitale. Jing, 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 ti dinmun chu. Hinkho ho hi ivetna ahile sopite ho. Che chu tijatna, tua jeng a jong, natna ati uva, ipi nat nat ati uva, ajong nat nat iti uva, ipi nat nat iti uva, ipi hoilai, hoilai, kingoh to chemical ipi, ichi chu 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 tin kisei. Ami kingoh, kingoh jong leu hen. Chu melmapa Satan natohna chu hija. Ipi chu hung, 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 hung tin, khoh cheh, akhoh cheh, chin hi Pakai na, akhoh cheh, Pakai nai cheh, nai cheh, nai cheh, cheh. Hiche a chun na kikimna diuvem nang. Kei jong ka kikimna diuvem. Loupina Pathen chang hen. Hiche thil thu hi. Ngai e sopite ho. Hiche na dinga chun minu, mipa tin hi. Cha le naote khankho hi. Sum le pai, sum le pai chu. David in, aga khol tup mi. Aga hol e, minu in bia sum le pai. Von lekha jong sang tah tah simsah u tin. Von jong gari jong chohpeh nau te. Alhagao khankho ding chu la. Na gel le kham kan kote ho. Hiche nunga na popo, nupi na popo, hiche tehse na po lou, hiche hinkho hi. I pha tu pha, hiche kingaito pha dinmun chu hinkho hi. Mi phalou pen in hiche. I nao mu le insung uva dinga hiche. Hiche na sei hitin ti a. Ei sei sei nom um uva, ei valuit nom um na mu jong le. Ei valuit jong leu chun hiche. I thi nung chu la kisei thei pon ding. Lhagao lainatna insung Christian insung muntin, i nam lah uva ding ahi chu hinkho hi. I kile hei thei popo uva dinmun ding chu ahi a jongle. Na chau na nau, na inung ko pau na u na nau ho. Na sopi pa ho. Vohlih a, lunglhai a, kisemthah na, insung mi kikim a van lutna ding chu, huhhingna lampi hi lutna popo ding chu ka kiphal. Loupina Pathen chang hen lang. Insung mi dinmun chu, van lut ding insung mi kikim ding ahi. Insung nom chu. Insung nom van gam naipen ahi ti a, kitah tho a, frame bol ding hilouvin. Insung chu, Lhagao Theng Pathen in tahsa sunga achenchilna insung mi ho hi anomsa, lei jong hi van ati, van ati nanga hi, van hi nanga insung mi a um soh kei. Hilai, Lot insung mi chu ve kei ding. Lot hi nge a puhuhdoh hinave, thungai lou jin. Lot in neipi chi song a soh hi achesa kilou hi chi. Ka inkote ho, itobang dinmun hinkho hi. Pakai ahung ding teng le, kisihna um inte. Le, Noah le insung mite, chung lama che te, mol chung lama che na lama, hiche laiya, insung lei, ipi ham. Ana noi noi ho chu, tui noi laiya chu, ache che te, atauva hiche hi, Pathen jong hi. Ati le ti hiche ipi bola tui hi le sam hi. Bu kihol ding hi jeng chu, ati thei u. Athing a koh le gas a hon ding hi jeng chu ati thei u. Current a hon ding hi ati thei u. Avon kom ho, isti a tah got ding hi ati thei u. Khongai tiu. Pom hoilai la a, hoilang a ma lhei, ijam lhei kan ding ati thei u. Mun chom laiya vacha kisudoh, jang laiya vacha kisudoh chun hoilaiya chun em. Thingphung ahilou le mol langa achu. Chuna ding a ngai banga. Noah tui sang le lai chu. Kihuhhingna adal uva chelai. Kisihna lap talou. Kihuhhing go va lap talou, huhhing nikho. Tui la phat cha tu hi huhhing nikho chini ahi. Ka inkote ho chi dinmun phat cha hita e. Chilai hi theida um ta. Chi lekha sim a cha da e. Ahilou va ahile in pha lou pha che ding gari pha pha cho ding chu Seikhothang in aja nom e e. Nati dia. Ti chu chu khatna hipoi tina kasei jo. Chi chu anina secondary hi a. A Jesu ani a koi a. Avannoi tahsa nopsahna loupina akhatna a koi a. A Jesu a secondary ani a koi a chu. Ahung ni teng le ama nang natui lou banga. Ama jong Jesu jong tui tet tut le kilom kasa lou chu. Ama donlou ho Jesu jong nasatah Calvary langa ahung chu, mithi kholkhol a, i lhagao a thilai ahung huhdoh nauva, tua eiton hile tia themthu sei ding a oimo ding koi um ham chin. Pathen koma nung pe kit dinga, sum phabep khat eipen ti asei thei um ham. Nang natoh, nang natoh adih poi a ganel thei um ham. Ka insung mite ho, chulai hi kingaito pha katin. Tu jeng in jong, nungah hi, nungah hi jongle, nungah hi, vangam lut hi jongle khoh lou. Gollhang jong vangam lut hi jongle khoh lou. Minu mipa jong, in aphat poupou va, sum atam poupou va, hinkho hi anop poupou le vangam khoh lou. Insung dinmun chu. Hijeh a iti kit na hile, icha inao necha khat, amit ite bang. Kakou te, kakou, kakou te, hospital, hospital, hospital. Ahile, tonsot damun a chu la. Chu chu. Hinna lekhabu a huhhing cha khat chu, tahsa nau hi ti tabang tulai, thil hung soh ding natna chu jong nang. Ahile vannoi leiset kidouna, galpi thumna hung hi ding ahitai. Hiche chu chu hiti ding ahitan, hu a kona, thina man ding ti hung hi jongle. Hiche tahsa thi thei pa, hiche that thei pa chu kicha hi ve nati. Hallelujah. Hallelujah. Kikhen louna khopi jon ding ti hi. Phe ho ho. Min kholanga chu chu ti tai ati le hi ja ong. Corona ati uva, mutom ding ati le khat touvin, thu leiset chunga, i Pakai thu ho, lamkai thu in nit le apha e ta. Tom ding le ka tom jing a, lah lha ding, lah lha ding, a i chu ahahsa lou. Pathen chate thu oi hi, thu oi hi i tuinau hi a. Pathen thu a, lamkai te i haosa te, i thu a thilpha bol ho. Ngailou le, hiche government a DC ho, jong Prime Minister, jong Chief Minister hita nang, DSP, SP, MDC itobang hi nang. Ipi chu itobang politics, lamkai ho, EM, CM itobang koi chu hi nang a thu oi hi anom a, anom a loupina Pathen chang hen nang. Van gam ja tuma nom dingin kigo po hitin. Lei hi van man a man ding ahi. Amen. Hichu chu ipi ham a ga a man lallukhuh toh i lheh diu ahi a chu. Loupina Pathen chang hen nang. Hiche lai dinmun chungchang hin. Hiche hinkho tujan jong ve. Ka ngaito tu nidan a kon in. Hijeh chun sopi. Khovah kei kei a phone a, muntin thinglhang lang, muntin muntin, hoilai hoilai dinmun ho hi. Phone a hin, phone jeh chu meidil i lut diu kati louvin, lhagao khankho holdohna phat um chance um thei talou mun ho. Hijeh chun tuhin phat nanei, hiche phat nanei. Ijou teng le, ijou a kisei, Noah twisang le na chu ipi ti. Pang thei deh lou chu. Ahile chu la Sodom Gomorrah chu la aha la em khan ti tui. Pipe la khu langa kona ho, jating langa kona ho la. Me ka ding jeng chu. Sodom Gomorrah chu tui van kara Pathen a hal chu. Hiche fire brigade ho kova tha sa thei lou. A ka chu van ka thei a Pathen thu a ka. Pathen thu nit lou, Pathen thu jop lou jeh a. Mihem joh luppi sanga vantil numei bol a bol ding joh a kihen ho chu. Van chu van kah hi, tuni chan geiya, tuni chan geiya hi kah van kah hi chu um nalai a boipi piu chu hung ho la chu. Thusim umlou, thusim hilou, Pathen thu. Thusim a kihil hil pha le. Bible a ti na he, hichu chu na ti banga chu a ti he ta, a Bible a mi hil le le a. Bible i nei cheh tah jeh uva chu, a bul a chonna le lenggam hol masat pen thah lou a Bible sim a, kilai a thil phat a dan phat a chon phat na, kihil hi, Satan a he ti pa hi. Kibumna la, kibumna lenpen. Apha pha a kihil. Huhhingna lam kikomu thei talou. Hiche lai hi, ina mu uvin, na sopi insung mite hon chi hi, kingailutna sangpen a kasei hin. Jon ti jong le, a jong chungnung phatlou ta phatlou chungnung. Tunia hi, tunia hi kaphat hitam, kaphat deh lou. Kei a, mi chonse theilou khat, kasunga um pa jal a hichun asom boi a, loupina Pathen chang hen lang. Kalhin got le, kaphat got le ho jouse eikhet be pe a, hingsa hinglou theilou mun a. Ama Christa lhagao kasunga, isung uva um pa jeh hin. Samu tin. Khale Pakai. Boipu panglouva. Ti hinkho hi iti pa kom kalou. Boipu hinna la kapa hinna kijop. Loupina Pathen chang hen lang. Hilai dinmun hi sopite. Nikhat niteng le kacha kanao hi. Minu mipan kacha kanao hi tilou diu ahi je. Tilou diu ahi je. Hilai dinmun chu hinkho hi. Hiche chu kacha kanao ti chu. Najinu toh nahin hilou din. Najipa toh nahin hilou un Pakaipi. Hiche chu nangma in. Thina kaman napui chu. Hiche lai dinmun nikhat ni hin nachung gih ding. Hiche chu hiche insung mite ho. Hiche tabang tuni hin kilena ding phat inei nalai uve. Huhhingna lampi hiche tao. Hiche cha le naote huhhingna lampi. Asun ajan in hil phat ahitai. Asun ajan in. Alut atou uva hinkho hijongle. Huhhingna hitai. Nachonset ngaidam hitai. Hinna lekhabu namin achung tai. Boi. Nang Pathen cha, Na tahsa jong Lhagao Theng Pathen chenna ahi ti hin. Aneo a kon in nangho chepsa, inko ho, ipi ham, Musalman ho in, acha, anao, numi nu in, hi, achep laiya kona, anao avah laiya kona hi, ala ti ho, asap khum uva, hiche lai ho kitahna, ho dol thu a, sakho thu a, adat nau ho che hi te ti. Hijeh chun tuni in jong, jingkah khat le jingkah ni ham kahepoi, chulai dinmun chulai sunga jong hin, huhhingna lampi hin cha le naote. Nu le pa ten chulai pui u tin. Tehpi tehpu lang in jong, mounu lang pui ji kha je, Pakai lam hi ngai ta, Pakai lam, Pakai hin kile tau te. Pa inpi lang jon kit tau te, jon tau te, kile tau te. Kilhen kit louna hiche khopi a chun, insung mi iti. Minu mipa pengthah, chate pengthah lou ti chu meidil a, kimkhat um intin, khat vang tonsot gam a chun i ati dem ti chu. Sameng a mi ham khat kum le boi pu ding, na upa ding, na unu ding chi cha i koidoh thei uva. Meidil a kadang a che kaden, anai, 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 alungtol jong thi mo, amei jong mit mo, a ui a, athim a. Alungtol a, alut na, apot na. Pathen umlouna thim chilai dinmun a, icha um ding jong, iji um ding jong, inu ipa um ding, ipi ipu um ding jong kikhosah lou, kiton lou. Houin lang kai a phapoi kati lou, houin lang lhai, lhai. David kho langa kachom a, kachom a, nei a chom khom a, helou ka melman a ji chate achom peh a, na Ziklag kho a bungbua na tum nei nu kho chu. Avang Pakai jal a kile kit na. Pakai a kona kinunglah thei a. Tuni in jong phat nanei nalai e, sopite ho. Cha le naote ho, Satan in amat ho. Dal lang dal phanang kadem ti hin minu mipan pan a. Tao ta thu in. Penthahna, penna thah thutah thu ahin. Huhhingna chamkim sung hi. Kicheh in hu hi. Nidan khat jong minu mipan Bible kisim nom talou, kitao nom talou, houin lang jong kijon nom talou, ikama second khat jong thupha, oniam jai dong kipha lou. Hiche sung chu ipi na lo dem ti chu. Hiche chu kikhen lou, kikhen kit louna khopi chu. Insung mi ikimna diuvem. Ti thu hi sopi, chilai dinmun hin chi hin khu hi. Hiche hi, phat hung lhung ding hi, thil hung lhung ding ho hi. Ivetna le makhan khu hi thanopna ngansen, thanopna ngansen. Kipana ding, kipana ding ngansen na hi. Ipi hilai hi. Lekha kipana ding khel a, gentheina thina, tonsot meidil jotna ding chu itu ilheh diu. Ti thu hi kasei hi ja. Cha le naote tunia hin na lekhabu a min chong ho dinmun ho tunia. Hichong kiseipeh lou, huhhing ahina, asuhkhel, achonset kichulna, mi nunnom ahi nung kiseipeh lou gam a. Chilai a, pengthah lou thei a, huhhing lou thei a, meidil lang ijot diu pa chu, hichu chu pa, lungngai chu chu chu. Achonset thisan sohsah a, angai chonset, angaidam lou, angaidam lou thei a, thei a, meidil jot diu pa chu. Hallelujah! Chilai hi. Tuhin phat chomcha. Jesu Christa akikhetbeh a changlanga umpa Bible a umlou Titus tita kitipa in. Jesu thi hilouva, ama chonset khetbeh ti ahena, Jesu hinga amu phatna, o kipa mama thi kon ding. Houin jong ana kai ngailou, mitha jong ana than, ahilou mitha tol tha ana di bum mang som mang pa. Ama chun, athi ding tah kon chakhat a Jesu nagam nalhun tengle. Nei sumil hih in o, tahbeh a kaseipeh nahi. Kei toh tunia gam loupia Pakai, Pa koma i um ding ahitai, hallelujah, ti hi insung mite ho tuni hin. Kikim ding hilouvin. I kikimna gam mun hung kihettoh sah u hite. Hiche laiya, ahi ta houin kai khalou, hoilaiya, sacrament ipi jong nekha lou pa in jong, pa kom alut thei ja hile, nang ipi ham kum hijat chan gei hinkho dinmun a na um hi. Hijeh chun insung mi i kikimna diuvin ti thu hi sopi. Nachonna le nanun le nakhanna, natahsan, nadinmun a chu nakihet jeng ding ahin chu chu. Hiti chun nachonse, nachonphai ti chu kasei. Mi kahou louvin kei hinkho ahi chu. Hilai hinkho hi bou ve sopite ho. Thu hi alhem a sei hinkho hi talou jo in. Hiche hi nikhat ni a, dalam dal phanang katem David in, dalin dal phanang ati. Thempu lim pan bol a, achaina chu ipi ti. Hingna vang ahingna, tuni a. I koi ho sa ja. Ana thi ham, ana mang hitam. Ho chu achi chu achi hitam. Tua ahing lai chan hinkho ho hi. Pakai henga puilutna. Kikhen kit louna khopi a. Insung mi kikim sel a. I lut theina diu. Tuni phat pha lungsetna ngai kipe sung u hin. Khaile ti thu hi. Hiche thupi hin insung semphatna, mimal semphatna. Hinkho hin, athu hi athah in vangphat thei eiboh peh tau. Hitabang thil loupi chan lou eipeh pa Pathen thangvah in um hen lang, ithupi iseina ho jouse, thu ngailha ho jouse keini bonchauva ding Pa Pathen vangphat thei eiboh peh tahen. Hallelujah. Amen.